Tervist! Mina olen Indrek Himma ja mina tegelen heliteraapiaga. Mind on muusika köitnud juba üle 10 aasta, tegeledes erinevate muusikapillidega nagu gitar, löökpillid ja käin ka esinemas. Heliteraapia on üks iidsid tervendamise vorme, mis ulatub Vana-Egiptuse ja sumerite aegadesse välja. Ta baseerub helivibratsioonil, mis heliseb ja vibreerib raku tasandini välja, puhastades sind täielikult. Minu sessioonid kestavad tund kuni poolteist ja teen kahte sorti helikaussidega teraapiat. Ühtedeks on Tiibeti metall helikausid, mis sobivad vibroakustiliseks helimassaasiks. Teiseks teen kristall helikaussidega, mis on väga ideaalsed psüühika tasakaalustamiseks oma intensiivse helivibratsiooni poolest. Kui teil on huvi heliteraapia vastu, siis tulge ja kogege. Harmoonilise helisemiseni.